elle accédait enfin à l'espace désencombré, soulagé au-delà de toute mesure, sous les arcades. Son pas résonnait sec. Puis, moins aride, son clac-clac se doubla d'un écho. Elle n'avait pas envie de se retourner. Elle accéléra. L'écho également. Derrière elle diminuait la rumeur de la fête. Devait-elle faire volte-face et courir comme si elle regrettait quelque chose vers la foule grisée, comme si elle avait oublié d'embrasser quelqu'un ? Impossible. Elle ne pouvait pas revenir en arrière. Pas après les pensées qu'il avait traversées, pas après ce soulagement d'échapper belle, cette supériorité ressentie à s'extraire de la masse des corps oublieux.